Voy a hablar con el doctor. Basta, Shukran, siéntate. Karaman está hablando con el doctor ahora. Cualquier cosa nos harán saber. Pero, suegra, estoy preocupada por la salud de Daphne y por la salud del bebé. Por lo menos, deberían decirnos cómo está el bebé. Deja de ser tan entrometida, por el amor de Dios, Shukran. Sería mejor que te fueras a casa. ¿No puedo hacerlo, suegra? No antes de saber cómo sigue Daphne. Sihan debe haber llegado a casa y debe estar preocupado. Tú podrías distraerlo. Puedes decirle que salimos de compras. ¿Entonces no le diremos a mi suegro? No le diremos nada, Shukran. Nada. Así que quédate callada. Suegra, ¿cómo pretende ocultarlo? Shukran, aunque sea por solo una vez en tu vida, aprende a mantener la boca cerrada. Entiendo perfectamente, suegra. Haré lo que usted me diga. Así que este embarazo es falso. Aquí hay gato encerrado. Los balances anuales aún no están listos, Virat. ¿Por qué se han tardado tanto? Hablé con Don Karaman al respecto. Se entregarán a fin de mes. Karaman ha estado muy ocupado últimamente. Ahora me escucharás a mí. Vas a hacer lo que te diga. Ahora yo mando en esta empresa. ¿Te queda claro? Claro, Don Jacob. Como usted diga. Los balances son para mañana. Sí, señor. Hola, Shukran. Jacob, no vas a creer lo que pasó. Es todo un escándalo. ¿Qué pasó? Te tengo una notición. En realidad es otra bomba. ¿Qué bomba? ¿Por qué es una bomba? Porque va a explotar. Vas a quedar en shock cuando te digan. Cuéntame de una vez, mujer. No puedo decírtelo por teléfono. Ve a casa y te lo cuento allá. No tengo tiempo. Ya dímelo, Shukran. No puedo por teléfono. Ve ahora a casa y nos vemos allá, ¿de acuerdo? Ya estoy empezando a preocuparme. ¿Dónde se metieron todas las demás? Aún no lo sé, papá. Llámalas otra vez. Ah, ya llegaron. Shukran, ¿dónde estabas, hija? ¿Y dónde está Kimet? Ella no ha llegado, suegro. ¿En serio se habían ido de compras? Me cuesta un poco creerlo. No traes ninguna bolsa, Shukran. Uf, no puedo ocultar lo que pasó. ¿Qué pasó, hija? Daphne intentó suicidarse. Mi suegra está en el hospital y yo vengo de allá. Menos mal que la encontré a tiempo. De otro modo, la historia hubiera sido otra. ¿Dónde va, suegro? Voy para allá. Tengo que averiguar qué está pasando. Yo voy contigo, papá. Ustedes se quedan. Si necesito ayuda, las llamaré. Está bien. Suegrito, no le diga a mi suegra que yo le conté. Ella insistió en que no abriera mi boca. Ya llegué. ¿Dónde estabas, Jacob? Te llamé hace horas. Tenía mucho trabajo que hacer, ¿entiende? No puedo dejar la oficina. Ahora cuéntame lo que pasó. Pero, si me llamaste por alguna estupidez... Créeme, no es ninguna estupidez, Jacob. Ya te dije que era algo importante. Está bien, dime qué pasó. Daphne está en el hospital. Intentó suicidarse. ¿Qué estás diciendo? ¿Es en serio? Sí, yo misma la encontré. Tomó muchas pastillas. ¿Vivirá? ¿Cómo está? Sí, gracias a mí ya está viva. Menos mal que la encontré y llamé a la ambulancia a tiempo, así que se recuperará. Me siento mal por ella. Es cierto que no me agrada, pero es de la familia, Shukran. Sí, a mí también me da pena, amor. Eso sin mencionar que espera un bebé. Esa es la bomba que no te he soltado. No me digas que hay más. ¿Estás listo? Shukran, ya dilo de una vez. Es impactante. Escúpelo, mujer. Daphne no está embarazada.
¿Qué está pasando aquí, Kimet? ¿Cómo está Daphne? Shukran fue quien te lo dijo. ¿Qué importa cómo me enteré? Vine a ver a mi nuera. ¿Por qué siempre soy el último en enterarme? Ven, ven, siéntate y te contaré. Ven. Tal como dijiste, es una bomba gigante. Y va a explotar. Sí. Dime, ¿le has contado de esto a alguien más? ¿Cómo se te ocurre? He intentado que lo descubran, pero aún no lo han hecho. ¿Quién habrá empezado con esta mentira? Yo pienso que Daphne debe estar engañando a todos. Yo creo que tiene que haberlo planeado con Karaman. Si no, Karaman tiene que haberse enterado en el hospital y eso sería demasiado grave. Ay, tienes razón. Nos han estado engañando a todos durante estos meses. Qué inteligente eres, Jakub. ¿Pero por qué? ¿Para qué? Tiene que haber una razón. Esta mentira es muy grande, Shukran. ¿Para qué más crees? Para obtener la herencia que le corresponde al heredero. A ver, pensemos. El embarazo de Daphne es falso. Pero, ¿de dónde sacarían un bebé cuando fuera el momento? Eso no lo sé. Lo que sí sé es que ellos debieron tener algún plan. Probablemente irían al extranjero y robarían el bebé de otra persona. Aún no lo puedo creer. Lo importante es que ahora hay que empezar a actuar. ¿Qué vamos a hacer con esta noticia? ¿Se la contamos a todos? Por supuesto que sí. Es una gran oportunidad, Shukran. Pero en el momento preciso, se les moverá el suelo a todos. Será el terremoto más grande, Shukran. Yo estaba pensando que era entre ustedes dos, pero ahora no sé qué pensar. ¿Qué pasa, Karaman? Dime algo, hijo. Papá, podemos hablar de eso después. Mira, hijo. Si hizo esto embarazada, algo grave está pasando. Esto tiene que ser importante. Y yo estoy en mi derecho de saber qué pasa. Papá, te contaré todo cuando salgamos del hospital, en serio. Pero por ahora no quiero hablar del tema, ¿está bien? Sihan, te ves cansado. Daphne se encuentra bien. ¿Por qué no vas a casa a descansar? De ninguna manera. Yo no me moveré de este hospital hasta saber que mi nuera y mi nieto están bien. Escúchame, yo me quedaré, te avisaré. No seas terco, Sihan. Te cansarás aquí. Ve a casa, ve a descansar ahora. Vamos, querido. Mamá tiene razón. Y tú vete a casa con él. Yo me quedo, no se preocupen. Sí, está bien. Pero si pasa cualquier cosa, me llamas. Vendré de inmediato. De acuerdo, papá, te lo prometo. Ahora váyanse, vamos. Manténnos informados, hijo. Sí, mamá, ya dije que lo haría.